sa ni maw. I mawhna le i dahna teng ah pua ding Jesu i lawm. Pasian kiang i sapna teng. Pasian kiangah i sapna teng. Thu thei nang thupha a om. Nopna tampi i tanna thuak lo dingpi i thuak hi. Na khempeuhte Pasian kiangah thu in i koh loh hang hi. Ze-et bawlsiat ahi zongin lungkhamna khat peuh om maw? Cikmah ciang lungkia ngei lo in Topa kiangah ko in aw. Dah teng thuakpih nuam Jesu bang lawmman dang mu zo ding maw? Jesu'n thei khin i sap bangbang amah kiangah ko in aw. Lungkhamna van gik bang lel in zawngkhal in na thanem aw. Manpha Honpa i belh dingin amah kiangah ngen in aw. Mi hong simmawh hong huat ciangin Jesu kiang i pai ding hi. A ang sung hong pom hong dam in lungnopna hong pia ding hi. Ze-et bawlsiat, ze-et bawlsiat ahi zongin lungkhamna khat peuh om maw? Cikmah ciang lungkia ngei lo in Topa kiangah ko in aw. Dah teng thuakpih nuam Jesu bang lawmman dang mu zo ding maw? Jesu'n thei khin i sap bangbang amah kiangah ko in aw. Lungkhamna van gik bang lel zaw, kal in na thanem aw. Manpha Honpa i belh hi in, ama kiang thungen in aw. Min hong simmawh hong huat ciangin, Jesu kiang i pai ding hi. A angsung hong pom hong dah in, lungdamna hong pia, lungkhamna van gik, lungkhamna van gik bang lel in, zawhkal in na thanem aw. Manpha Honpa i belh hi in, ama kiang thungen in aw. Min hong simmawh hong huat ciangin, Jesu kiang i pai ding hi. A angsung hong pom hong dah in, lungnopna hong pia ding hi. Biakpiakna hun sung i tum ma deuh in ah, dahna, kahna om ciang i vek a mai ngum ngeungau i om sangin ah, tuni tak dahna, hehnep tutpihna, hih dana hun uh ka sep tuana tawh a khat veina ahih manin ah, khialna siam lohna om leh kimaisah ni mah leh, in ah i hun paizia ding hong ngen masa ning in ah, khuasuan i hong nusiatna hangin ah, i pawlpi bup in ah kidah mahmah teh maw, hih zah bang Palian pute innkuan hong i tutpih thei pawlpi tang in ah lungdam hong ko masa ing. In ah i hun paizia ding in ah, ente kei Lai Siangtho tomno khat kong sim ding a, hun apna kong nei ding a, tua khit teh Pa Mang in ah la khat hong tel hen la, la khat sa in ah, tua khit teh innte ah lam pan in ah thungenna hisak ding in ah, tua khit teh u le nau sung pan ahi zong in ah ngen nop bangbang hun i pia ding in ah, tua khit teh u le nau sung ahi zong, ei sung pan ahi zong, la tawh a vaikhak nuam i om leh tua la zong pesuah ni maw. Tua khit teh la khat mah sa leuleu ding in ah, tua khit teh innte a ding in ah, a dah a kapte a ding in ah thugetsakna pawlpi kem siapa in makaihsak ni maw. Tua teh hehnep thapiakna Sia Cin, tua teh hun zaw lungdam kohna Sia Khai Bawi, tua dan i ci ni maw. Biasapna zong hi tuan lo in ah, ka lungsim suah bat in ah innte a di Lai Siangtho i se ve. Tuni a lamdangpi khat hehnepna maw. Thuhilhna a lian 12 a neu 7na, i pumpi lei suah kik ding a, i nuntakna a hong pia Pasian kiangah i kha ciah kik ding hi. Hih i pasuan pen tu laitak lei leitunga pumpi pen lei-ah ciahkik dingin Pasian in a na la hi-in, a kha ahih leh tawntungpa kiangah tung khin hi ci-in ah hih Lai Siangtho ta ahih manin ah, a dah a kap khempeuh zong pasuan tawh ni khat ni ciang a kimu tek kik ciat dingin ah Topa in ah hong pia kim ciat ta hen. Thungen ni. Aw Topa, tuhun tu laitak in ah Topa, pasuan i nuntaknate nong laksak hangin Topa, ZCC pawlpi ahi thei tengin ah hih sungah a dah a kapte tutpih dingin ah biakpiakna nong kipansak thei ahih manin lungdam kong ko masa hi. Topa aw, hih biakpiakna sung panin ah Topa, ko pilna ko thiamna tawh a dah a kapte hehnem zo lo ding ka hih manin, hih biakpiakna sungah a dah a kap mimal simin ah hehnepna hong tungsak ta in. Hih biakpiakna sungah kipat pan a laizang a tawp dongin nangman hong ompih tan ci-in na khut kuah muanhuai sung kong ki-ap hi, hong sang Pa Pasian aw. Itna sisan luangin ka taksa mite. Khuamial gimna a kahna aw ka zak, laina in ka kiluang, kua sawl ding ka hiam? A mangthang khate kuanpih khia ding hiam? Topa nang hong sam, laina na aw tawh ka nasem dingte tawm lua e. Mangthang khate kiang itna thungen ding, nang hong sawl ning e, na hi zo diam ci. Na neih na lam khempeuh kong piaksa hi a, khat zong si loin la kik thei pa ka hi. Ei zong la kik kei ning, na phal bang pia in, vana nong ciah ciang na hawm tawh kha diai. Topa nang hong sam, laina na aw tawh ka nasem dingte tawm lua e. Mangthang khate kiang itna thungen ding, nang hong sawl ning e, na hi zo diam ci. Na tuailai in semin tum bang na huai ding, na neih lai pia in, beina hun hong tung ding. Gal le sa haksa in buaina nong lap ding, sep thei lai semin khua hong mial ding hi. Topa nang hong sam, laina na aw tawh ka nasem dingte tawm lua e. Mangthang khate kiang itna thungen ding, nang hong sawl ning e, na hi zo diam ci. Lungdam ei, a masa in ah hih bangin ah ko i ka u tungtang a kipan mah tawh hih bangin ah hehnepna hong pia thei mimal cidamna hong pia a masa in ah Topa tungah lungdam ka ko hi. Hih bangin pai thei kei leng mah tawh ka u mah tawh kibang ding hi teh. Hih bangin i pai theih manin Topa tungah lungdam ing maw. Hih bangin khat le khat, u le nau ahi zong, beh le phung ahi zong, hehnep hong tutpih Topa tungah kei mimal in ah lungdam ko ing. Bek tham loin a nusiat ahi a zi ahi zong, a ta ahi zong, ka nu mahmah zong maw, ka nu zong pai nuam mahmah nakpi in a gal taitaina teng tawh pai zo lo in ah, a zi ahih leh zong kha kham vei kei viak, amah zong amah tawh kibang mah a zato a kah a kikhel ngekngek hi na. Hi na. Tua ding mahmah zong thu ngetsak un. Ka nu zong tekta ahih manin zong pai zo lo, a galtaina teng tawh. Hi na. Lungsim khawng khat veivei neu thei in. Hi na. Ci ni na, a nusiat a tu a tate mah tawh, tuate a dingin zong thu ngetsak un. In ama i omzia le khangtang thu ci pak ni, a sau lo maw. Hi na, Pu Vung Sian Thang le Pi Niang Don Cing, Siang Za Nem te ta teng pan a 16na, ko unau 16 maw. Hi na, a 16 lak pan, sorry, 16 lak pan a kuana hi a, Mauhlen Zua ah kha 8 kha ni 3 ni 1965 in suak hi. Pidawta khua ah hong tai a, tua pan sang kah in tan 4 ciang kah hi. Nu Cin Lam Dim tawh hong kiteng hi. Ta nih nei hi maw. Tapa khat le tanu khat nei hi. 1991 kumin tuiphumna ngah hi. Tua ciangin amah bangci ding a, eight lam hi leh, pianthakna ngah in 2001 kum in Eshora hong ngah maw. Tua pan 2007 kumin license hong ngah in kum 12 sung Pasian na tua a sih dong maw. Pasian na hong sem hi. Ko unau 16 lak pan amah bang Pasian na a sem masa penpen maw. Ina ko i bat zawh loh ka u ka etteh mahmah khat hi. In, tua a nusiat a zi ahi zong, a tate ahi zong in ah, Pasian mah tawh bangmah nawngkaisakna om het lo a, lunggimna, lungneuna om loh nang in ah thungetna hong hel unla, tun galtaite zong galtai hi mah ta se leh tuate lak pan in ah Pasian in thupha hong pia in ah, kimuak thei maw. Midangte leh koisan a om, koisan a kila thei ding maw, kila thei lo ding cih dan pian hi. Ahi zongin ah tua dan in ah vui theihna, ka ngah theihna uh, a hun zong Pasian in thupha hong piaksak hen la, guahsia bang hoih khatte tawh kipelh a mah tawh, Pasian hong kepsak ngetna, tua zong ngetna lente hong phawksak un la, no i na lungsim uh a nong deihsak dandan uh thungetna hong phawk un cih tua kei ai tuam ci ni ei maw, lungdam. Halleluiah. Dena Upa Suan Pau i ngen bangmah in ah, tuni pen a pasuan leitung a dingin hong nusia ahi hangin ah, amah a dingin a kipak ni, a lungdam ni, a tawldam ni ahi manin ah, kei zong dena Pa Pau cih bangin mai ngum ngeungau lo zaw dingin ah mate, i ama lungdam kipak ni-in zong ci-in ah Pasian min phatin halleluiah ang ci zaw ing. I Pa Suan pen, Pa Neu in zong tua tampi tak hong ngen khin in ah, amah pen Pasian it mahmah in ah, khamangthang zong a vei mahmah khat hi in ah, kum tampi sung Pidawta ah, Calvary biakinn ah zong kum bangzah hiam khat mah sia sem in ah, tua khit ciangin ah Salom AG biakinn ah zong, LIC maw, Sia Biak tawh, te tawh kituai in maw, kum tampi tak sem in ah, amah le mah in zong gospel pai in ah, tua ciang, amah hong piangthak masa in ah, tua hangin zong a sanggam u le nau tampi takin zong pianthak lawh ci-in ah khamangthang hong man hi ci zong hong pulak nuam ing. Ko bang hi leh ka pau tawh ka kiten in ah RC hi in ah, tua tung panin, Pa Suan mah in hong deihsak mahmah in ah, tua camp, Sia Pau Uk maw le khat hi, tel lian nawn keng in ah, tua camp ah a pate uh zong, camp lut dingin ah, amah mah in zolin makai in ah, tua tungtawnin zong camp va lut thei in ah, tua sungah zong amau nuntakna thak ngah in ah, tua kum mah in zong a kipan AG pawlpi ah ka innkuan kimun maw, a na lut thei hi ung cih zong, tua zong, a Pa Suan i luanghawm tungtangah zong lungdam ko nuam ing. In tua khit ciangin ah amah in Pasian it mahmah in a nuntak a dam sung tawntung mah zong Pasian a dingah a kuankhiat mah bangin ah Pasian i piak tapa zong tuni ciang dong mah, tua khua hun siat ma deuh teng in ah Zazazua maw, mission dingin ah, Emmanuel Leipi, Emmanuel pawlpi maw, te in ah a na khah hi in ah innkuan un maw, tua sungah khamang, mission sem a om hi in ah pa dam loh le khua hun siat ciangin ah Kawl lamah a na ciah kik, a na zuan kik hi cih zong hong pulak nuam ing. In ah tanu khat le tapa khat hi in ah, a tanu in ta nih nei in ah, a pasal pen nunga, a khua hun siat tunga i thaupi in hong khaksak in, a pasal in hong nusia in ah, tua a tanu in zong tanu khat le tapa khat mah nei maw. In tua ciang Muangpi in zong ta nih nei hi in ah, tua ciang ka nu Dim uh zong pen dam vel lo in, amah zong hih, awm lam khat veivei a nak zo lo cih dan khawng, tua dan khawng a zato a tungtung hi in ah, in a nupa mah un a zato khawng tung zel in, hi mah ta le Pasian in a damnate hong pia kik zel in ah, in a nu Dim zong a Pa Suan i nusiatna hangin ah khakham veina le, thabei luatnate nei het lo a, Pasian kiang pana hong pai Kha Siangtho hehnepna kicingte a ngah ngiat nading, a tua zong thungetna hong phawk un, a piaksa Pasian i kop tate, tute, mote a dingin zong thungetna hong phawk un la. In tua ciang tu laitakin ah, i ngal le sa hangin ah a om thei lo. Kawlngam pan ahih leh ka nu, ka teeknu bel amah, a teekna tawh mate, a thabeina tawh na tung zo lo. In ah ka nipi uh pen, ya, Paupute i nu pen, India lamah na taito in amah zong tung zo, phasuk zo lo suak maw, tua ciangin ah, Tonsim ah zong ka ni Lun uh. Tua in zong na phasuk thei kei in ah, tuate a dingin zong amau zong a omna munmun vuah Topa Kha Siangtho hehnepna kicingte na ngah ngiat a, Topa in a na ompih ngiat nading, tua teng zong thungetna hong phawksak un la. Tua ciang a dam lohna tawh kisai tawm hong ngen leng amah pen 2013 a kipanin ah, 2013 kha 6 kha in li phiatna na ngah kha in ah, tua panin zato pai zel in ah, kum khat bangin bel nih vei thum vei mah zato pai pai in ah, ahi zongin Pasian in damna teng pia lengleng zel in ah, na bel a sep zawh loh pen kum 13 bang hong hi to in, ahi zongin ah Topa in ah tuni ciang dong, zani ciang dong a nuntakna hute hong kawm in ah, tua, May kha kipat lam teng khat tua khualum mahmah sung panin ah amah zong, khuahun zong lel kawmkal ah a tua a li phiat pen hong na kik in ah, tua teng pana zato a va puak uh leh zato a ten zong a nih veina li phiat hi maw kai ciang, za a 50 bel, amah khan ngam lo dan hi. Cin ahi zongin bel hong bawlsak in, in tua ciang lah, dam zo lo ding cih siavuanten zong lametna tamzaw i cianga tua teng pana inn lam a na zuansak hi inah, sawt zong bel zato lum lo maw, kal nih sung tua khit ciangin ah inn panin ah na kikem in inn panin ah kong nusia hi cih tua damlohna tawh kisai kei telna ciang tua teng hong ngen hi ning inah, ina pasuan pen ko zong phawk mahmah i kha lama dingin ah ka pa pen uh ka nu pen uh suak ahih manin maw, tun ama nungzui ama khekhap a zui muangpi mahmah tein kuan zong Pasian in hong zatsak ngiat a, a u a nau a nu a pate zong ama khekhap a zui zo ka hih ngiat nading uh tua zong lunggulh mahmah ung. In amau lama pen zingsang nai 9 a hun bawlna maw, lei a tuhna nei ding inah, tua sungah zong tu laitak a koikoi ah lauhuai. Ahih ciangin ah Pasian in ah hih ama luanghawm tuhna sungah khuahunte hong kepsak ngiat a, huihpi nguahpi a lauhuai tuamtuamte tawh hong kipelhsak a, ama luanghawm tungtawnin ah a kisem a kibawl tanute ahi zongin mate sepna bawlna ah meikuang a tuisate dongah Topa mah in ah hong na kepsak nading, tua khit ciangin ah ngal le sa lak suak ahih cianga mun tuamtuam pana kidelh kawikawi hi inah, a pai mimal khat kim, a pha mimal khat kim zong cidam a, a na phak mah bangin cidamin a omna phualzang tek uh Topa in ah a na tunpih ngiat nading tua zong thungetna hong phawksak un. In mailamah Topa in ah a zi a ta a tute a mote Topa mah in hong makaihsak ngiat a, a pa khekhap nungzui a Topa sungah lungdam in ah Topa sung mah a kihehnem siam ngiat ding tua mahmah lunggulh pen i ngei. Nu Dim bang dam lo pha deuhdeuh in ah tawmcik khat a tha bei in hi le zong amah zong na pahpah ahih manin ah Topa in ah a pasal nusiatna hangin ah thabeina thanemna hi zaw lo a, cidamna le Topa tawh a kinaizawkna le a zung thukkhak zawkna ahih ngiat nading tua ken kei ai tuam in ah lunggulh ngiat i ngei. In tuni in ah hih ko a pasuan ing nusiatna hangin ah inn pan hi ta leh, hih teng pan hi ta leh, hong tutpih, hong khawlpih, an nek tui dawn a kipan in ah kote i kong thuh zawh loh ding uh, na ngal na tha bek uh hi loin na neih na tawi, na khut tawite uh a kipan Topa in ah mimal khat kim ciat tungah a zah 30, a zah 60, a zah 100 in hong thuksak ngiat ta hen. In tua ciang den ciangin zong hiah Cindeite, Paupute, Piangtate unau teng in ah tuni hong tutpih, hong khawlpih, hong paite a dingin ah sanpiuh a lim mahmah hong huan ahih manin tua zong ne loin kuamah in hong ciahsan kei un. Hong piakkhiatnate tungtawn in ah Topa in ah amaute tungah van thupha lei thuphate tawh hong dim ngiat ta hen. Lungdam mahmah ei. Lungdam, tua ka gen ding tampi tak zong mate hiah ka nu neu le hiah ka pa neu in zong hong pulak khin in ah tuni in ah hih tengah hehnem thapia hong pai mimal kim Topan thupha hong pia ta hen. Ka pasuan pen hiah mate i muh mah bangin ah a mel zong a hoih mahmah hi mate. In ah ka pate unau lakah amah a na piangthak, tuma ka nu neu cih mah bangin ah a na piangthak masa in om mah in a sanggamte bang a vei ngiat, a khual ngiat. Tina Salom AG ah kem om ding a cih ciangin ah bang kum hiam aw khat ka nu le ka pa bang vei lua ih cianga ka nu le ka pa na amau za pen duh mahmah uh e maw. In na za uh khawl un zong ci vel lo in mate, za na duh penpen ung leisak ding ci ngiat liang maw. In ah amau za duhte pen zong i khua om lo lai maw. Le pansawng ah amah tektek in va pai vingveng in va leisak cih zah dong a tua zah taka a sanggamte a na khual hi maw. Ka nu le ka pa bang i pianthakna bang hi ta hi, hi leh a masa in Pasian hang zong hi maw. Tua khit ciang amah mah in na vei ngiat mate, amah mah in bang a le na makaih ngiat ahih manin ah tua tuni in ah ka pasuan thu gen ding tampi tak om kawmkal ah ka lungdamnate sung panin ah tuate, tua khit ciangin ah kei bang hi leh gamdang ka pai ding ciangin ah bangmah in ah, tua khit ciangin ah mi bangin ah bangmah nei keng, sa zong hong gawh zawh keng, bangmah hong guan zo kei ning ci-in ah amah tawh tua ciangin ah Sia Biak bang hong sapsak in, piangthak lo ka hih cianga ka pianthak loh lam hong thei hong tel lua hi diven. Sia Biak bang hong sapsak in ah mate gupkhiatna thu hong genpih ngiat ka pasuan hi ci-in ah tuni-in ah a thakin note mai-ah hong pulak nuam ing. Tua khit ciangin ah amah pen zong ka pate unau lakah kei tawh zong a kithuah a kimaingap pen suak ing. Tawlkhat kei ka neu pian lai in ah amau in ah tawlkhat na na om in ah amau hangin ah mate Salom AG khawng ah zong tam veipi tak maw, na na kikhawm in ah phatna biakpiakna cih khawng ka pianthak loh hangin mate amau tung panin ah tampi tak ka muhkhiatna le ka ngahkhiatna tampi tak om ahih manin ah tunin amaute tungah nakpi takin ah ka lungdam hi ci-in ah tunin ka pasuan tungah amah nuntak lai in ah tua a nat sung mah a pau theih lai, a pau zong mawl mahmah ta e maw. In khatvei ka hopih lai in ah, no bang ciang hong ciah ding nei uam, ken hong mu nuam ta ing hong ci e maw. In ah hong ciah hak lo ding hi ung, kei zong hong ciah hak lo ding hi ung, na cidamsak in, ken ci ngaungau in aman zong hong ciah mengmeng un. Na u ka u, tua lai ka upa uh om lo in ah, na upa uh koi ah om hiam ci-in ah tua bangin ah hong kan in ah ka upa uh pianthak zong a zak ciangin ah nuam cih takin nuam lua in ah Topa hang bek hi cih tua bang a gen nangawn pen pau mawl lua, khat veivei kitel lo e maw. Ahi hanga a kiangah naute na ama a pau dan na theisiam ahih ciangin amau hong gen kik in ah, hi mah ei pa, i thungetna hi ei, Topa na i thungetnate a gah hong musak ta hi ci-in ah tuni-in ah ama i hong lungdampihna le amah tawh ka kizopna tampi tak om tua teng lakah mate ka phawk pen teng hong gen hi ing, ka lungdam. In ah tu mah a hong cih mah bangin ah a diakin ah ka Nu Dim a ding thu hong ngetsak un cih tua amah zong a natna tha bei lua hi dek a bing ngong cih taka ngong e maw. Tuate mahmah zong Topa na thadimna hong piaksak ngiat nading, a pasal a nusiatna hanga mate zawmnate gimnate hi lo zaw a maw, cidamna thu um lo mite bangin ah mate dah lo lo in thabei lianga mate ngaihsun het lo ngiat in ah Kha Siangtho mah in a kizawhna a piak ngiat nading maw, tua thungetna ah hong helsak un cih a thakin ah pulak nuam ing, lungdam. Halleluiah. Tuni ka pu Suan tawh hun nunung a mate, tua gen kei leng lah hun i dan te pawl pen gen kikkik nuam mel lo ahih cianga, ina amah hong itna le hong deihsaknate thupi sa ka hih mana lungdam zong kiko zo taktak lo. Ahi hang hong it peuhmah ina kei la khualam om lai in kipiangthak nai lo ahih cianga zu tasa tawh ci ni, nuam kisa peuhmah in tua pen aman thu hong hilh, thu hong hilh hilh, ngasa beng leng zong hong zawn, ngasa benna ah Pasian thu hong hilh, gupkhiatna thu hong hilh en la piangthakte zia dan la tel mel lo ahih cianga cimtak peuhmah mate. Tu bang i ngaihsutsut ciang aw hong vei mahmah i ve maw ci thei phing maw tawh kinauh ciah mahmah. In zusa beng leng zong, zusa beng leng zong hong zawn, zusa benna ah zan thapai ihmut masiah tua bekbek mah, Pasian thu bek mah, gupkhiatna thu bek mah hong hilh, hong hilh. Gamkuan le lah hong zawn, a Pasian thu bek mah hong gengen. A tawpna cianga a min hong kimudah hial maw tawh en thei lo mawk ahih cianga amah khiam le Pasian thu bekbek nawngkai luai cina kitaisan mate. In bangzah hong vei hiam cih pen ka ngaihsut cianga aw amah mai tektek a lungdam ka koh theih loh hang hong veinate ka ngaihsut ciang, hong itnate ka ngaihsut ciang, hih bang a hun nunung ah mate lungdam ko ning ei. Topa hoihna mate ka ngah ciang, hong deihsaknate kithei pan ahih cianga in hong veina, hong deihsaknate hangin ah lungdam mahmah ing cina a thakin ah lungdam a ko nuam hi ngei. Tuna teng ci ni, a hun nunungah ka gen theih sunsun tuna teng hi leh lungdam. In la khat zong sa lai vet nung hi mite. Tu-in ah tanaute teng man khin hi ciang tun ei, Pa Mang pusuak lian lai phamawh kei na. Ngak ziau leu ni na. Ei mipite in ah Sia Suan vaikhakna vek a dingin ah la khat sa dingin ah tua khit teh, Sia Pan makaihsak dingin ah innteekte a ding thungetna i vek a din lam a ngen dingin ah a nunung ah Sia Pan khupsak ni maw. Sun sang a phazaw gam nuam om a, i upna in kigal mu thei hi. Ei a ding tua gam pha vantung a, i Pan hong na hong bawl kholsak hi. Nung ciangin a nopna tua gam pha i kimu ding hi. Nung ciangin a nopna tua gam pha i kimu ding hi. Eite in tua gun gal gam pha thupha ngah mite na ngaihsa in, dah ngei nawn lo ding hi lungsung ah. Huihsa ngei nawn lo ding tawldam khin. Nung ciangin a nopna tua ganpha ah i kimu ding hi. Nung ciangin a nopna tua ganpha ah i kimu ding hi. Hong piaksa vanglian hong it napi, hong siangsak thupha pahtawina la, tawlnga lo phatna i za ding hi. Hong it vantung Pa Pasian mai-ah nung ciangin a nopna tua ganpha ah i kimu ding hi. Nung ciangin a nopna tua ganpha ah i kimu ding hi. I vekpi in thu ngen khawm ni. Nungta kong biak Topa, tun tu laitakin ah na nasempa Sia Hau Suan, Pa Hau Suan hong nusiatna hangin ah a dah a kap Pa Lian Pute innkuan ahi zongin, Nu Thei Nute innkuan ahi zongin, Pa Piang Tate innkuan ahi zongin, Pa Pau Pute, Nu Cin Deite innkuan ahi zongin, Nu Vung Tawngte innkuan ahi zongin ah, a dah a kap u le nau kuamah peuhmah Topa, nangmah kiang pan hong pai hehnepna bucing nangman nong tunsak ding thu kong ngen uh hi. Pa Pasian aw, tuni takin ah hih bangin ah ama adingin leitungah Pa Pasian, tuni tak hun mahmah Kawlgam ah a nunung pen luanghawm tawh hun bawlkhopnate Topa a nei hun tawh kituakin ah ZCC Columbus pawlpi in ah hih bangin a hehnep tutpihna nei thei dingin ah hun pha nong pia, ka hunte nong kepsak a, Topa ka lungdam hi. A dah a kap kuamah peuh adingin ah, lungleng khuangai mite adingin, ka khamvei mite adingin ah, Topa, mihingte piak theih loh hehnepna bucing a takte nong bawlsuk ding thu kong ngen uh hi. Inn lamah galphual ah a diakdiakin Kawlpi ah sak le khangah Topa hong kikaikhawm ding it le ngaih u le naute ahi zongin ah, pawlpi mite ahi zongin, Topa haksatna buainate om het loin lungkimhuai takin ah lei-ah tuhkik dongin Topa hun gelna khempeuh nangman nuamtak nong zawhpih ding thu kong ngetsak uh hi. Pa Pasian, a pianna nu ahi zongin, a innkuanpihnu Nu Dim ahi zongin, tate nih ahi zongin ah, a tu le ta, it le ngaih kuamah peuh adingin ah thu ngetsak ung ei Topa. Nangman a takte hong dimin hehnepna bucing nong piaksak kim ding thu kong ngetsak uh hi. Pa Pasian, muangpi in ah a pa khekhap zui in ah nangma nasepna tuni ciang dong nong zatsak a nong ompih a ka lung uh dam hi Topa. Nangman mailam ah zong Topa Pasian, nu le pate deihsakna, u le naute deihsakna amah amah hong kipiakkhiatna tawh kizui in ah, na gam ading, na lei ading, na minam adingin nong zatsak semsem ding le citak takin ah nangma na a sem zo pa i khekhap, pa i gam a luah zo ngiat ding zong Topa nangman thupha hong piaksak ta in. Tuni takin Pa Pasian, kote tawh online ah biakpiakna hong piakhawm in hehnepna a neikhawm mimal khat ciatte zong kote mah tawh a kibangin ah nangma kiang pan hong pai hehnepna bucing hong ngahsak in ah, thatakte hong dim ta in. a zi a tate i zingvai nitak vai ding le Pa Pasian mailam nuntak sung tawntung in ah a lamdang Pa Pasian nangman Pa na hihna a thak in ah hong kilangsak in ah Pa Pasian lunglen khuangaihnate a om simin a pa uh a phawk simin a pa uh khekhap, pa i aw bilkha a za in a mitkha a muh simin ah Topa Pasian Kha Siangtho nangma kiang pan hong pai hehnepna, thapiakna thupha nangman na na ta in. Pa Pasian aw, tuni tak hehnepna nangma kammal tawh kizui in ah hong nei ding na nasempa Sia Cin Cin i muk le kam ngaihsutnate zong Topa nangman hong zatsak ngiat in ah a dah a kap u le nau le ngaihkhawm peuh ading le a za ngai pawlpi mite, hehnep tutpia hong pai, thapia ding hong pai pawlpi mite kuamah peuh ading in ah nangma sungah thathak lakna le hehnepna bucing a suak ngiat ding deih in thu teng khempeuh Honpa Jesu min kha bek suang thu kong ngen uh hi, sangin Pa Pasian aw. Amen. Ahile, tuni takin ah Sia Hau Suan i luanghawm tawh kisai in ah hehnepna a hun pha Pasian in a ngahsak ahih manin ah lungdamna ko nuam masa hang. A dah a kap khempeuh Pasian in ah hehnepna hong tun ngiat ta hen. A diakin ah, tu laitakin ah bang phawk citciat kei hiam cih leh, lungdam ko uaina khat zong mate. I Kawlgam omzia en leng, Sia Suan pen gal le sa kawmkal ah mate, zato ah zong tawlkhat sung va kem, inn ah zong va ciahpih thei cih leh, bang lo lamkal ah zong a piang thei thu hi maw hin, tua kawmkal en nuamtakin ah kem thei, va khoi thei cih pen lungdam huai mahmah hi ci-in ah lam khat pan in ah zong tua gen nuam ing. In, i Covid lai mahmah phawk ing. In, Covid lai zong i nat tak ciangin ah nuamtakin ah han ah hong kivui ding maw cih maw, tuate bang lo khat, han khawng ahi lo ding ah mundang ah zong, inn ah zong hong kivui lo thei, pawlpi in zong hong vui lo thei, honpi khat mah in ah tua a kituak leh tu laitak i Kawlgam dinmun lian, ei ate zong pawlkhat gal le sa lakah si in ah, tua danin a om in ah han zong tang kha lo, a koi lai si cih zong kithei lo. Pawlkhat tua om hi in ah tua kawmkal ah Pasian in ah ei deih bangin ah, Kawlpi ahi zongin ah, Pidawta ahi zongin ah, innkuan kimin a nu tawh om khak lian lo hangin ah, bangbang zong Pasian in ah a hoih pen ding mah in ah hong gelsak hi. Lungdamna mate Pasian tungah zong ko huai veve hi cih hong phawksak nuam ing. In, tuni takin ah bang thu gen dingin ah hong kiging ki hiam cih leh, hehnep thapiak nadingin ah hih bangin ah ka lungngaih tak ciangin ah Johan a lian 11 a neu 35 thu gen nuam ing. Tua lo denteh a dang pawlkhat tawh behlap toto ni in ah. Johan a lian 11 a neu 35 pen i lot ngahsa hi. Ka neu lai in ah, Pidawta ah Sunday school kahna pan ahi lian lo a, mete, Lai Siangtho pen kilon ngah zo pha lo ci ding hiam, ahih kei leh Sunday school sang naupang kum 10 gual, 11, 12, 13 gual hi in ah, tuna i pawlpi ZCC i neih dan lian in ah Lai Siangtho kam ngah hong kigensak zel hi. Cidam takin ah pelh loin kum khat Lai Siangtho i gen leh kum bei takte letsong kingai in ah, in tua pen a letsong deih man hi ding hiam, naupang vai ci ding hiam, Lai Siangtho lot gen hun i gen loh tak ciangin ah, gen hun hong tun tak ciangin ah sim man lo ci ahi zong maw, ahih kei leh phawk pak lo ci a om tak ciang, hih Lai Siangtho mun pen kisim ziauziau zel ahi ven. Kei zong nih vei thum vei khawng sim kha ngel ding ka hi ve. In Johan a lian 11 a neu 35 ci, Jesu a kap hi ci-in tuval zel e maw tua. In tua bang peuh khawng teh ci ci-in ah kum thak ciang letsong khawng va sang belval zel e. In ahi zong ka golte hih Lai Siangtho pen a bang hi mawk hiam ci maw tawh, phawk sansan ka hi ve. Jesu a kap hi ci-in ah en pen a cihmawh tutna dan a zang ziauzial maw tawh. En pen ci, en pen i ken ah, ko Lai Siangtho nidang a gente ni zaw in maw. Tua i naupangten zong khat veite a lot ngah lo tak ciang, amau ei a ten maw, ZCC a khangnoten ah, naupangten ah, Piancil a lian 1 a neu 1 cih khawng vik ziau thei ve khat veivei. Tua dan lian mah in ah, tua hi Johan a lian 11 neu 35, Jesu a kap hi ci. Bang hangin ah Jesu kap lai zang dih hiam cih tua i lungngaih kik nopna hi. Tuni in ah a masa in ah dah le kahna tawh i om laitakin ah Topa Jesu in ah eite adingin ah maw hong kahpih hi cih tua inntekte adingin ah a masa in ah tua gen nuam ing. Bang hangin ah Topa Jesu, hih a tangthu en leng, Topa Jesu kap dihdih lai zang hiam cih leh, a masa in ah a tangthu Johan a lian 11na sungah sim leng, Martha, Mary le Lazarus te unau thu kigelh in ah, Lazarus a sih tak ciangin ah lungkhamin, mete, cih nading thei loin a om laitak un ah, Topa Jesu zong a kiangah om lo. Topa Jesu i a lawmpa Lazarus, a it a ngaih mahmah pa si cih thei. Tua tak ciang amau lungnuam het lo. Topa Jesu lah tua hun laitakin ah Jerusalem khua, Jordan gun kim tengah vak, mete, tua kim tengah Pasian thu gen, tangko tangko a a awt awt laitakin ah, tua thu, a sihna thu kamtaite in ah hong zasak e, piang kei, Topa Jesu in ah ci-in. Leh kileh in ah va pai ding hi hang, mete. Kamtaite zong pai ding, a tungin ah bel pai pah lo, mete, pai nai lo, a sep teng sem beh lai. Tua khit takteh, a tawp petpet takteh, ei, va pai ni ei. Ni li kheng, mete, ni li, a sih zawh ni li takteh Topa Jesu hong tung. Hong tun ma in ah, hong tun ma, a thawhkik ma, Lazarus a thawhkik ma thupiang ahi ve pen Topa Jesu a kahna hang. Topa Jesu in ah bang hangah hong kap lai zang dih hiam cih leh, Martha in ah Topa Jesu pai, hong pai hi ci a theih tak ciangin ah va dawn tua hi. Va dawn tua in, tua a dawn tua takteh Topa Jesu a paina thu a thei, aw Topa, nang om hi lecin ka sanggampa, ka upa uh si lo ding hi ven, va gen. Tua teng a kigen khit takteh, ka sanggamnu, Jesu hong pai hi, Jesu hong pai, i sanggampa lawmpa. Laitakin ah Topa hih teng a muh tak, laitakin ah Topa hih teng a muh tak ciangin ah Topa Jesu in ah dah mahmah hi ci. Topa Jesu in zong mipite i dahna, Mary, Martha te i unau i a dahna a muh tak ciangin ah Topa Jesu zong dah mahmah hi ci a masa in ah a neu 33na sungah kimu hi. Hi in ah i dah i kah hun in ah Topa i sungiat in i lungsim i pumpi zawngkhal in ah cih nading thei lo in ah i om laitak in ah Topa Jesu in ah eite tawh kibang in ah hong dahkhawm hi ci. A masa in ah gen nuam hi hang. A neu 35na i sim tak ciang ah, tua tak ciang ah Topa Jesu zong hih mite i dahna hong muh takteh ki-ip zo nawn mahmah lo in ah hong kapkhia hi. Jesu in ah a it mite, mate, ni khat ni tak ciang ah thokik ding, hih a it mipa Lazarus pen hingkik ding hi. A sihna thu a kidawp takteh, a nungzuite in ah a dot takteh, Topa Jesu in ah bang ci, ei, hih a sihna pen Pasian vangliatna hong kilah nading hi. Amah pen a si hi lo hi, a ihmu hi, va pai in ah va thokiksak ding hing ci Topa Jesu in ah zong mukhol, a sep zawhna zong a man thei khin, a sep ding teng zong thei khin mah napi in, ahi zong Topa Jesu pen na dah mawk hi. Dahna hun ah hong dahpih Pasian ahihna. I u, i pu, i pa maw, Sia Suan pen ni khat ni tak ciang ah thokik ding. Tua pen i theih sinsen hi mah napi in ah bangci, taksa tawh, Sia Suan a mu nawn lo ding hi veng e, ka pu a mu nawn lo ding hi veng e, ka sanggampa a mu nawn lo ding hi veng e, nidang in ah i kikup thute ama kiang panin ah a kiza nawn lo ding hi veng e, i cih takteh, den a Nu Thei hong gen dan a, aw no, hong tung nai lo, hong ciah thei nai lo ding maw ci. I ciah thei hun tak ciang Pu Suan tawh va kimu nawn lo ding hi ci. Tua teng i ngaihsut tak ciang dahna, kahna, kha thu tawh, taksa thu tawh i ngaihsut tak ciang ah khitui luanna, thanemna om hi. Tua teng pen Topa Jesu in ah hong dahpih, eite tawh a kibang in ah hong dahpih hi cih tua a masa in ah gen nuam ing. A nihna ah ka gen nop ah bang thu om leuleu hiam cih leh, hih leitungah i nuntak sungin ah sihna pen tuak ding ci i theihsa ahih mah bangin ah maw, in bangteng phawkhuai hiam cih khat, ka thangah kikna khat hong gen nuam ing. In hih Dorcas i a nuntakna tawh tha i lak ding khat hong gen nuam ing. In Sawltak a lian 9 a neu 36 pan 43na ah Dorcas i nuntakna. Dorcas i cih pen Pasian thuzui, Pasian thu um, numei hoih, mate, numei hoih bangteng sem hiam cih leh, Pasian, amah in ah Pasian um ngiat in ah mizawngte huh ngiat hi ci. Dorcas pen Peter Pasian thugen in ah a vakvak laitakin ah Dorcas a si hi leuleu ve, dena tawh a kinai, a kitawizawnna. Topa Jesu Pasian thugen a a vakvak laitakin ah Lazarus a si mah bangin Peter zong Pasian thugen in ah Joppa khuagei ah, Lydda khua ah Pasian thugen in a vakvak laitakin ah Dorcas zong a na si. Hih Dorcas tangthu in ah bang hong phawksak leuleu hiam cih leh, nuntakna sungah nasep hoih, i nuntak hun sungin ah nasep manpha i sepna le Pasian thu um taka i omnate tampi tak hong na phawksak leuleu hi. Dorcas hong sih tak ciangin ah, ama i inn sungah numei hon, mate, numei hon a diakin ah meigong nupi honpi khat in dah in kap in ah tutpih uh hi ci. Dah in kap in ah tutpih in ah tua lai mun ah, aw, hih bangin ah sih tak ciangin ah ci Peter zong pawlkhat in ah va sam lel, Peter kiang va ko lel. In ah Jesu a koh dan mah bangin Peter zong hong pai. Peter hong pai ciang bang thu hong piang hiam cih leh, a tun takteh, ei, hih Dorcas a si a luang a muh tak ciangin ah kua teng in ah teci na pang hiam cih leh, a gei-a meigongte in ah, Peter aw, hih nu pen si mawk hi. Mate, hih nu pen si mawk hi. En in, hih sung mun ah amah pen Pasian thu um, Pasian thuzui khat hi a, a nuntak lai in ah nasep hoih, nasep manpha, mizawngte a nek ding uh an pia in ah, a puan kisamte puan sil ding bawlsak in puan khuisak hi. Hih sungah en in, puan tungsilhte ahi zongin ah, puan akte, puan sungsilh, ei pau in ah puan ak ci ziau ven, tunic. In, tuate pen hih sungah en in, hih nu pen mihoih hi. Mate, a sep ding teng bang teng nutsiat hiam cih leh, a sep hoih teng na nutsiatna, tua teng pen teci na pang mawk ahi ve. Hih thu in ah bang hong phawksak hiam cih leh, i nuntak sung in ah bang teng, bang hoih teng i sem kha hiam cih hong phawksak ahi ve. A dang teng pen gengen ding mate, a dang a tuamtuam gengen ding om phial mah zong, bang teng na nusiat citciat hiam cih leh, nasep hoih, nasep manpha teng i nusiat thei bek, i ta, i tute kiangah i nusiat thei ahih lam pen tua in ah hong phawksak in, bang teng tu in ah i siapa in ah, Sia Suan in ah bang teng nasep hoih, nasep pha teng hong nusiat khin hiam? Ei a nungta laite a ding bangin ah bang phawk leuleu ding hiam cih leh, bang teng, bang hoih, gam hoih teng, sep le bawl hoih teng ka tu ka tate ka nusiat khin ding hiam? Dorcas bangin ah i sih khit tak ciangin ah, ka pu in ah, ka pa in ah, ka nu in ah hih teng sem hi cih i nunga a cian laite in ah bang teng hong na gen diam cih tua a i sung mun ah, eite a dingin ah teci a pang dingin ah, Dorcas i sih lai takin ah meigong nu bangin ah teci pang ding a om ding hiam cih tua ei a nungta laite a dingin ah hong phawksak hi. Sia Suan in ah dena thu tampi tak gen khin hi a. Inntek thuzaksakna, nasep hoih, nasep manpha. Mate, Pasian thugen nuam mahmah dena, Tungpi pa i gen dan a, bildim liang a Pasian thu gen maw taw. Khualiang ing a cih dan a. Kei zong, ka min pa zong tua dan mah hi ve, kei zong hong gen leng. Lai Siangtho bu tawi hi den, kei a paina Lai Siangtho bu tawi den. Yangon ah hong hawh leh bangci, Pasian thu hong genpih den. A gen siam cih lai lo. Gen gen khawl thei lo kei. Tu dong mah Kawlpau tawh gen. Ai na, amah bel Kawlpau tawh, Kawlpau bel siam ai ve. A siam ka cih tak ciang a, a aw a ngai lo maw, a gen ding tak gen, a mat le zat a gen thei maw. A tawpna ciang a gensa teng gen gen hi lai cia. A pai mah bangci lot ngah kinen. Lot ngah a tawpna ciang a bangci a kingaihsak zo luai ve, nang zong ngaihsak zo pha kei lecin kilawm maw dena i gen a. Ahi zong bang, hih sungah bang om hiam cih leh, a sunga dena i teci panna mate, nong teci pan kei bang tha ngah kei hiam cih leh, ama i hong genna, hong deihsakna mate, hong veina, tua hong phawksak in, thangahna hong piang in. Aw, ei a dinga man hoih manpha Sia Suan in hong nusiat na hi mawk ve cih tua i phawk. Tua teng i gen ding mah na om. Tua ciangin ah bang phawk leuleu kei hiam cih leh, i gam hoih, i sep le bawl hoih teng kinusiat ding, i nusiat ding pawlkhat teng pen nasep hoih kinusiat ni i cih mah bangin ah, bang nasep hoih, a hoih penpen nusiat thei ding hiam hi mawk ei ve. A nungta laite in, tun ziah zi le ta nei om hang ei. I tate gam hoih penpen bang i nusiat ding hiam? Ai diam? Sia Suan in hong sihsan. Hong sihsan khit teh ei a nungta laite na bang i nusiat thei ding ama ding. A tam pen ah a sihna han va bawlsak ve nin mate, pakkual va bawlsak ve nin, va pe nin. Tua teng pen a nungtate a ding tawm vei bek hi in aman na khansa nawn lo. Tua hileh ama i hong nusiat taktak pen bang hi zaw hiam, a tu a tate a dingin ah bang hong nusiat khin hiam? Lampi hoih tampi tak hong nusiat khin na hi mawk ahi ve. US ah ahi zong, mun dang ahi zong, gam hoih penpen, US lian bang ahih leh life insurance, sihna manna khat nei leng, ka zi ka tate, mate, ka zi ka tate in ah bang a loh uh tam, bang kei khit tak ciangin a sem thei tam cih, tua pen lungngaihna nei dingin ah, tua i neihna tawh life insurance honpi khat in lei ve, a tamzaw in lei ve maw? Ahi zong tua life insurance ah bang ciang hong khom leuleu hiam cih leh leitung ciang bek hong khom leuleu ahi ve. I tu, i tate, leitung hong bei takteh tuate in ah i life insurance pen a bei hong hi leuleu. Gam hoih manpha penpen in ah bang kinusiat ding hiam cih leh tawntung nuntakna i ngah theih nadinga gam hoih penpen. Sia Suan in ah bildim lianga Pasian thu hong gen nuam i cih pen ei a dinga gam hoih penpen hong nusiat nuam mate. Zia, tungpipa bek lo a dang dena gente, gam hoih penpen gen nuam. Tua kana gam hoih om nawn lo. Topa Jesu nei ding, tua khit takteh bangci, i gam taktak dongah gam luah i hih theih nadinga tua teng pen hong nusiat nuam a amah a na kipeipei, a na kipeipei na hi mawk ahi ve. Amen. Life insurance zong hoih mahmah. Aina, life insurance, sum le pai, neih le lam honpi khat zong i nusiat zawh leh hoih mahmah. Pilna, siamna, cimna tampi tak i nusiat zawh leh hoih mahmah. Ahi zongin ah, a bulpi penpen ah bang, kha khanlawhna, gupkhiatna kitel sinsen a, tua i nusiat ding pen a na hoih pen, gam hoih penpen a na hihna. I Lai Siangtho sungin ah, bang hangin ah, i Lai Siangtho sungin ah gam hoih pen a na hihna, koi bangin ah hong lakto hiam cih, leitungah i kholna khempeuh pen ni khat ni tak ciangin ah i puak ding khat zong om nawn lo hihna hong phawksak a, i puak tawntung ding, vantungah i pai tohpih suak ding tua gam hoih penpen a na hihna. Leitungah om khempeuh, i thalawh khempeuh bek hi lo, i leitung ngiat nangawn pen, hih leitung ngiat nangawn pen thukhen ni tak ciangin ah thakhat thu in ah beimang ding hi cih tua Lai Siangtho in ah Peter nihna lian 3 a neu 10na sungah, thakhat thu ah a bei theimang dingte, tuate sangin ah gam hoih gam lianzaw, nasep hoih, gam hoih lianzaw tua pen, bangci i nusiat ding tua hong phawksak hi. Mangmuhna lian 14 a neu 13na ah, hih bangin ah na hoih, nasep, na manpha, i sep teng pen bek vantungah kikeng thei ding hi ci. A ken ding honpi khat Sia Suan in na nei khin ahi ve. Aina, Pasian na a sepna, tua teng pen aman a na ken ding honpi khat a nei leh, a dangte, a tate, a tutate in ah i zuih toh ding tua hong phawksak hi. A thumna le a tawpna ah bang thu a gen nuam kiam cih leh thukhupna ah ka nei nuam na. Simeon tangthu. Luka lian 2 a neu 25 panin ah 35 sungah hih tawh bang thu khup nuam kiam cih leh, lametna nei kingkeng a maw, a nungta laite in ah i om ding, tua pen hong phawksak hi. Simeon i cih pen Jerusalem biakinnpi sungah a Pasian nasem in ah a nungta na hi a, Topa Jesu suah nading thu ahi in, ahi zong a Topa Jesu sihna ah gen lehang, hih pa i a lungmuanna khat in ah bang hong phawksak hiam cih leh, amah pen biakinn sungah a omcip a tenden, Pasian bia, thu ngen, biakinn na teng sem, thuman thutang a om, mete, Jerusalem khua sungah tua bangin ah biakinn sungah a dang na zong a sem lo a om om pa khat pen ni khat vantungmi hong pai in ah, "Ei, Simeon aw, nang pen Israel mite a gumkhia ding, a honkhia ding pa hong pai ma in ah, tua pa a suahna mu lo in ah na si kei ding hi," ci. Hi in, Lai Siangtho in ah kum bangzah ci a gen loh hangin ah, khangham dong ngak hi leh kilawm ahi ve. Biakinn sungah ngak, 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 ngak in ah, tua leh a tangthu i theihsa, Topa Jesu a suak ding a, Topa Jesu a suak ding a, a suak ding a, a suah zawh, a nu le a pa in ah biakinn sungah hong pai takteh, hong paipih takteh Simon tawh va kimu kha ahi ve. Simon tawh va kimu kha in, "Ei," Simon in ah, "Bang na ci hiam?" cih leh, tua khit takteh nuam lua in ah Pasian tungah lungdam ko in ah, bang ci gen hiam cih leh, "O Pasian aw, Pasian aw, tu in ah nangma i mu ding nong cih, nong ciamsa gupkhiatna, gupkhiatna mu ta ing ei. I have seen salvation. Gupkhiatna mu ta ing ei. Israel mite a gumkhia ding, mawhna panin a gumkhia ding, kei hong gumkhia ding pa mu ta ing ei. Tu in ah hong sisak ta in, nong sisak nop leh hong sisak ta in. Daitakin ah a si dingin ah ka ready ta hi." A lametna kicing hi ta hi ve. Gupkhiatna ngahna, bang hun ah i teek a i si zong mate, i khangno a i si zong, kum bangzah i si zong, ken gupkhiatna mu khin ing ei cih tua i kiphawk ding hi. Simeon dan a, "Ei, kei peuhmah ready ta ing ei. Kei peuhmah ready ta ing ei," tun Simeon dan in ah, "O Pasian aw, na nasempa tun ready ta ing ei, hong pai ding hi ta ing ei." Tua lametna tawh a nungta tawntung dingin ah maw, sihna mangin ah i lametna om tawntung a, bang hun bang hun in ah hong tung zongin ah ready, Simeon dan bangin ah a dang ei a nungta laite zong i ready ding tua a thakin ah kiphawksak nuam ing. A thukhup lian nopna in ah, Paunak a lian 11 a neu 30na in, nidangin ah Facebook ah zong gen ngei ngei maw in, tua sung munah bang gen hiam cih leh, "He that wins souls is wise," ci in. Kha mangthang, kha tampi a manpa in ah mipil ahi hi ci. Kha tampi a manpa in ah mipil ahi hi ci. Tun zia i pu ahi zong, i sia ahi zong, i sanggam ahi zong, mipil hi mawk ahi ve. Den in ah a upa, a lianpu in ah Calvary in ah a biakinn uh, a pawlpi uh, Calvary ah Pasian na kum 12 sung sem hi ci. 15 sung sem hi ci. Tuate gupna thugen in ah vakvak hi ci. Tena hiah Nu Vung Tawng in gen leuleu ahi na. Tua teng pen sem, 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 sem ahi ve. Sem, sem in ah kha mangthang bangzah na man ding hiam cih en thei lo. Ahi zongin ah kha mangthang vei a na lengleng, na lengleng kha tampi na man kha ding ahi ve. A ming amah i mat teng zong ciamteh lian le zong man thei man lo thei, ei mat lian maw ci zong a kithei tuan lo ci nei maw? Ahi zong hih kha mangthang mante pen mipil hi cici ciat Lai Siangtho in ah. Ei bel a buaih ngah teng maw taw. PhD thuap thum bang ngah leng a pil pian leng kilawm dan hi idea. Tua la ngah tuan lo hi cianga la pil lo kha mangthang la bangci vei tuan lo hi cianga bangci pil tuan lo khat hi dei maw taw. Kha mangthang i vei le bel Lai Siangtho in ah mipil hi hong cici ciat i man leh. Kha mangthang i vei le hi kei, kha i mat le i vei le bel a pil nuam, a hanciam. Idea, pil dekdek hi ta. Koi dinmun ah i om lian diam maw taw, kei bang hat lo nai lo ci le pil nai lo hi kha ding kai. In tua lai munah Khristiante kingaihsut le a hai penpen teng pen Khristian teng hi cici ciat ahi ve. En gupna ngah khin, Topa Jesu Gumpa le Honpa in a sang khin in ah kha mangthang vei lo. Vei lo hi cia bang ci a, pil lo cihna hi pai ve. Kha mangthang bangzah taka vei lo hi hiam cih leh i langbawl tu laitak diak bangin ah i gam buai mahmah hi cia hong that lumlum te maw taw. Tuate hell gam a pai zong phamawh kei ci lai dih ve, vei lo lua hi cianga. A si mang uh zong maw taw. Gupna thu bek va gen, amah a vantung gam a pai le zong kei hell gam tung phial ning ci kha mai lai dih. Kha mangthang vei lo hi cia pil zo. Tua hangin ah Khristiante pen pilna honpi khat ngah mah napi in hai gai uh hi a ci. A tamzaw maw, 99% bang i dia a hai pen. Tua dan khat na hi kha ding hi ve. In tua sung munah ei i pilna i veina tung zahzah in ah kei tua zah 30% bang pil ning i cih leh 30% bang a pil hi ding. Zia Sia Suan pen na lengleng khin, gupna thu gen a na lengleng khin ahih ciang a pilna honpi khat a na nei ahihna kilang ahi ve. A lung nophuai zia le a dangten, a tate, a tute zong Khristiante na i zilhuai zia ahihna tua hong phawk thaksak ahi ve. Ei zong ama dan in ah maw a vei zo ding. Tua takteh i tate a ding zong lametna a pia zo ding. A nungah aina nasep hoih, nasep pha, Dorcas i nusiat banga a nusia zo ding Sia Suan bangin ah. Aina Sia Suan in kua tungah nusiat zo? A tapa Sia Muangpi tungah aman gam hoih na nusiat ahi ve. Tua teng khempeuh pen a sep hoih, a sep manpha ahihna, nasep hoih, nasep manpha ahihna. Dena Mangmuhna 14:13na i gen mah bang, hih nasep hoih, nasep manpha teng bek vantungah kipua thei hi a ci. Tua teng pen aman a ciahpih liuliau hi ta. Amen. Tuna teng tawh Pasian in ah eite tawh hong dahkhawm hi. Topa Jesu in ah hong dahkhawm hi. Sihna manna haksatna i tuah laitakin ah i pa, i pu, i siapa in ah nasep hoih, nasep manpha i zil ding tampi tak hong nusiat hi. Lametna tawh mate, lametna tawh i nuntak lai ding, lametna thak a hong guan in ah tampi tak hong nusiat hi ci-in ah, tuni takin ah inntek ahi zong a dah a kap khempeuh hih teng tawh a kihehnem hi ni. Pasian in ah thupha hong piaksak ta hen. Hun zaw lum kona nei ni maw. Topa Pasian, Sia Suan nuntakna nong laksaknate hangin, tuni-in ah Topa, hih takah Pa Lian Pute innkuan ahi zong, u le nau a dah a kap mite khempeuh adingin ah pawlpi min tawh Topa hehnep tutpihna, kidahpihnate Topa hun nuamte nong ngahsak a, ka hun tawh a kipanna a laizang a tawp dong ciang Topa nuamtakin ah nong zawhpih manin nangma tungah lungdamna thu kong pulak masa uh hi. Tuni-in ah Topa na nasem Sia Cin Tung panin zong thu manpha tampi ka za uh a, a dahte tawh hong dahkhawmin Pa Pasian, ka dahnate uh, ka khituite uh hong nulsak nangmah na hihna, tha hong pia, thathak hong dimkik Topa nangmah na hihna, a dah khempeuh tawh hong omkhawm den Topa nangmah na hihna, tuni-in ah na nasempa tung pan ka zakna uh ahi zongin, leitungah Topa ka nuntak hun sungun na Tapa Jesu gupkhiatna Topa ka san khit, ka up khit tak ciangin ah Pa Pasian, mission vei-a gupkhiatna a thei nai lo, a tel nai lo, a sang nai lote tungah nangma nong lungdamna thu pulak khiat ding ahi zongin, thu manpha tampi tak nong zaksak mah bangin Topa ka nuntakna sung vuah hihte khempeuh Topa zui siam leh, tuni-in ah Topa Sia Suan nuntakna, a nuntak hun sungah nangma nasepna ah Topa mapangin kalsuanin, Topa a sepkhiatnate khempeuh mah zong Pa Pasian a nung ka zuih zawh nading uh ahi zongin, mimal kim tungah, u le nau tungah, beh le phung tungah, pawlpi kim tungah Topa a lamdangin ah nangman thupha hong pia kim ciat lai ta in. Tuni-in ah Topa, itna ngaihna tak tawh Topa Pasian, u le naute in ah Topa hong pai mimal kim a dingin ah nek le dawn hong luikhiatnate hong ka nuam uh hi. Hong luikhia na tate a zah tampi in thukikna hong piaksak ta in. A zang ding na tate nuntakna sung Topa pumpi ci le sa tawh a kilem an le tuite nong hihsak nading deih in, nong zawhpihsa hunte tungah lungdam thu ko le nong piaksa an le tuite hangin ah lungdam ko kawmin, Jesu min suangin ah ka zangkhawm uh hi, a nungta kong biak Topa Pasian aw. Amen.